Жүрөктөрү гамар сыяктуу жыл адамдар болсо, братан, тыйын салыш өтүнүш. Ой, рахмет бала чаган, кызыгын көр ага, братан. Ишпим, серьёзно нан алам. Ой, от души, брат. Братан, бир куттой көмөктөшүп берсең, өтүнүш. Ой, рахмет. Данусима, фак көрсөтүп баратсың ба? Мен помж болсам да намысым бар, на кил да. Кил паразап, давай, давай кушин ортасында. Нана. Саусагын көтүнө тыгып жердин ба, ана өзүңө фак кил булан на. Айтпашым баратам, ренжимеңиз. Жок, мен түшүнбөдүм на, чё за корзина эки көз бар на. Нана. Да ну нана, сүйлөйт. Бля, еще сүйлөй мане ебай. Үшүрөнүңдү. Да ну на, аракты уянбаны мен. Бля, бела карачку парат. Бля, тамак ишкем келип атыр, ё-моё. Нахуй, не бар мен ишинде. Нам не? Керек эмес маған тамақ керек. Ну хотя бы мына ішінде тамақ бар шығар. Опана, бургер, ебаны. О, кішкене витамин жинап алайық денемізге. Нахуй. Ау не? Мынаны как раз душтың астына қоямын ғой үйге барып. Үй жоқ екен ғой айтпақшы. Данна, мен территориямда не жүрмін бейтаныс. Қоямын ғой. Ух, бля, рухсу керек мені. Екінші рет аяғымды басу шығыма бұл жүрек. Базар жоқ, бомыз шығарым, үйім жоқ, бірақ духым орында айналайын. Бір нормальный, свежий тамақты так соңғы рет екі ай бұрын ба іштім ғой, оның өзінде ол мысықтың тамағы ше. О, нормальный кейін оған мужик нада ступуды, нормальный баблу барына. Братан, братан, көмектен жібеш, өтініш жағдай жүрек. Рахмет, братан, от души, бала шағаң, үміт мақта, жұмысың 4-5-ке оқы. Жатқан жерің жайлы болсын, бауың берік болсын, братан. Тама кетсе па... О, шеше, пиздес болып бара тұр, қап қара машина мені бапына. Класасың ғой мен? О, татышка, көмектен жібеш. О, рахмет, татышка, қараңғыда біреу тиісе маған, звонда, татышка. Менде полибом, телефон жоқ. Ну что за магазин нахуй? Саламатсыз ба, бля? Ну не, бля, арақтың бағасы ебать $7. Хули қымбат магазиндерің, бля, нахуй, сик бетем нахуй, өртеп жіберем магазинді, бля. Бля, жетпегені ешкілер еді маған. Бля, қайқа қашан, сикір алмай бұл жаққа, бля. Давай жетіп ал, хуб жетіп ал, нах, казион. Вы что, на рамсы попутали, бля, қарапайым халыққа ғана әлдерін келеді, нахуй, үкімет жүрәне жүре тайраңдап мына жоғарыда. Неге артынан қалмай жатсыңдар бәрің? Давай, давай, келіңдер ал. Аа, оңбаған шокер қолданып жатыр маған қарсы. А, өзіне адам шокерлеп сап. Давай, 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 давай. Үшеуін біреуге давай. Ай, ай. Түсініктеме жазып шығып кеткенсің ғой. Жігіттер, кешірім сұраймын, сағат неше болды? Мен просто сағат сұрап жатырмын, Дану, неге жауап жатсыңдар? Ноуле, коктейль лақтырып жатыр ма? Неменеге апыр дөпір төбелес басылып кетті десем, көрші районы болмыз жар екен ғой маған конкурент. Әзірге мен тері ешкімде жатып дейм ала тұр, сосын тасап кетемін. Кешірім сұраймын, мазаласам, братан, мына жігіт сіздің қасыңызда жата тұрса, өтініш, кейін алып кетемін, қаппайт уайымдамаңыз. О, мына жігіт хот-дог сатып тұр ғой, бар жек көрейік сатып алып. Братан, бір хот-дог. Йо, наконец, нормальный тамақ, ё-ба-ё, өзің жасаң мына на, кәне. Үкімет маған поғы екен, мен үйім жоқ, өстіп далады дәрет сындыра беремін, ешкім жоқ бажан жағында, бірақ. Ох, бля, братан, айбетпе, епай, братан, нечайны, братан, случайны, епан. Енді мен сенен кешірім сұрадым ғой, не дейсің маған енді? Ох, бля, сендер кімсіңдер? Кімсіңдер? Көңіл сезі бәрі сезі шамар, әр жатындар, жылжып жатындар. Ой, байқамай, әдейі. Ренжіме, братан. Браток, ренжімесің. Осы жерден тастап кете берем, артымнан менттер құлып келе жатыр. Неге сонша болмызды жек көреді? Бәрі оларда адам ғой кәдімгі қарапайым. Опа, ана жігіттер, сендерінде суда жүзе аласыңдар ма не? Жүзіп үйреніңдер онда. Мына спанчбобтарда железді ақша бар нақ. Помогите, пожалуйста, милосердие, братан. Помогите. Ақша, братан. Ешқайсысында ақша жоқ қой, небәрі бере. Сен күнге қарап жатсың, братан, біреу күнін көре алмай жүр деген сияқты ғой, братан, көмектесе бересің ба? Бля, көмектесе бересің ба? Көмектесе бересің.
Көндөп тиштин бисиндер го. На онда калайбы батыр демалыш чыктыр бәринге да сийип чыгам. Давай, давай, калай кел. Вайдама сага да жетет. Вайдама, давай, давай, кел, кел, кел. Жаксы демалдар жигиттер, саган да бар, вайдама. Бәриге жетет, беттерге шашыратам го. Жогали ары менен карай, кирең көгүлдүрлөр турусу мен. На ешки жүгүрүп келет. Кора кораң айо баны. Мына достумдар да трак болуп жатыр жерде. Давай, давай, давай. Ебать, кактан чыгып атсыңдар, бәрі жұмыртқаны жарып шығып атсыңдар ма, неге көпсіңдер? Бұла! Енді қайталамайын, братан деп шығып кеткенсің ғой, короче. Паркур ағайындар, опала! Кім көрді, кім бағасын береді? Не көрдік мына жерде ағайындар? Жоқ, айыппен де жігіттер білем, араласқан дұрыс емес, бірақ төртеуің бір адамға не западло емес па ана? Давай, давай, екеуіңе бір удар. Не, давай, тиші ал. Опа, опа, молодец. Опа, мима, опа, емен кезегі ма. Көгершіннің удары дегенді бұрын соңында есіп едің. Мынандай болады. Жүр кәне. Жүр бол кәне, үйге жүр. Братан, такси болса мен сағанан тиіп жүрейін, үйіне аман есен апарып тұрса. Давай, жеткесі хабарлас. Саламатсыз ба. Қоқыс аралаймыз, чек. Подауды. О, телевизор. Бүгін футбол көріп, как раз Ақтөбе мен Манчестер Сити ойнайды. Здесь еще. Опа, да, баши, да. Подауды, баклажан ба, бог ба. А, бог екен. Сәлем, достар, сіздерме бүгін Рубтур, бұдау бедің районды. Бұдау бедің кептер асырайтын жерім, мен, яғни құшшым бұда арасында есіп бері олы кептіратын. Мынау верстак, бұда жерді мен мусорды обрабатывать етемін. Мынау менің жатын орным астында екі коробка әзірге. Бұйырса үшінші коробка түлсей басында, құдай қалайыз. Че ты үшін пысып кетті? Fuck you! Құрметті бобыздар төбелеспей тұрып бірден айтып қой, мен қатты кекіретін бар. Баса падака, баса падака. Правый боковой аяк. Мен жұмоқтық әкесімін. Хорошо, бәрін жайпап тұрсам, мен тұрыптарды не істеймін енді қазір. Қалай уликтарды бетінде бі. Так, жақсы идея бар. Масқара адамдар, ана ақ машина екі адамды қағып өлтірді, қылмыскер ұсталды. Қаладағы бүкіл бомждарды бәрі көзді жойып, өзім ғана бомжаба тететін боламын, әйтпесе біләл мусорда мусор қалдырмаңдар, давай сен нах! Алло, біләл, сен қай ғасырда жүрсің, да коробкада бразилет жасап алғандыз? Ебай, біз баяғыда кішкентай кезімізде ойнайтын сөйтіп. Колонна конкуренттерден тазарту жалғасуда. Жігіттер доставка сендердің тракку бауырларында келін одануына ашуларыңа теппетін ба? Ішінде бір дәу жүр ғой. Карусель, карусель, ла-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 ла. Назар салып көргендеріңіз үшін алғысым шексіз. Бұндай күй ешқашан да түспеуіңізді тілеймін. Всегда қалтаңызға ақша жүрсін. Олай болса сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше. Айтпақшы, арамызда хоррорды сағынған достарым болса, келесі контентті хоррор қылуға тырысатын боламын. Комментария жазып кетіңіздер, келісетін болсаңыздар. Рахмет.